maudit, espèce de sale porc. Chut, ne crie pas. Pour la douleur, on s'en sert sur les champs de bataille. Hugo. Je suis désolé. J'ai rien pu faire. C'était le plongeon ou la mort pour nous deux. On doit aller le chercher. Le comte sait de quoi Hugo est capable. Il faut le retrouver avant qu'il la fasse souffrir encore plus. Partons. Sophia et Lucas sont partis devant pour trouver des chevaux. Serre les dents. Ah, bon sang. Je sais. Accroche-toi, ça fera vite effet. Le comte, il a dit quelque chose? Tu lui as brisé le cœur et maintenant il veut la guerre. Il compte utiliser ton frère pour conquérir le monde. Il ne restera plus rien à conquérir. Je sais. Sophia et Lucas? Secoués, mais ça va. Le garçon, c'est lui qui a nettoyé tes plaies. Il est doué. Ils sont partis trouver des vivres à l'épave. Je suis si heureuse qu'ils soient... Par ici. Viens, doucement. Ne va pas rouvrir cette blessure. Oui. Je crois que ta potion commence à agir. Quand je pense que j'aurais pu tuer cet ordure de comte. Tu ne pouvais pas gagner ce combat, Arnaud. Il est foutu. Il naviguera plus jamais. Un bateau, ça se remplace. C'est la mère qui compte le plus pour Sophia. Tu comprends? Concentre-toi sur le plus important. Avant de le perdre. Merci. On va le retrouver. Parle comme un vrai chevalier, Arnaud. Non. Décidément, vous n'arrêtez pas de me surprendre. Où est mon frère, espèce de salaud? Il va rester en lieu sûr. Jusqu'à ce qu'il soit prêt à servir. Jusqu'à ce qu'il voie ta tête dans un sac. Jusqu'à ce qu'il sache que ce monde doit brûler. Ordure! Je m'occupe de lui. C'est hors de question. Écoute-moi un peu, tête de mule. Pourquoi? Pour que t'aies droit à ta petite vengeance? Pour que tu puisses sauver ton frère, je vais lui faire avouer où est Hugo. Couvre mes arrières et reste en vie. Ce chien est à moi. Tuez la fille! Nécessaire.
trop tard! Maintenant, tout le monde est condamné et il... Arnaud! On doit partir, vite! Vous ne partirez nulle part! C'est quoi cette saloperie? Pauvres idiots! Affrontez la vérité pour une fois! C'est votre dernière chance! Prendre les armes aux côtés de cette sorcière, Arnaud! Pour remplir le vide laissé par ton fils! Lui! Son sang est sur tes mains! C'était la guerre! Tu nous as abandonnés à l'ennemi! Mais tu peux te racheter ici et maintenant! Fais preuve de faiblesse! Mets fin à cette folie! Et laisse partir le garçon! C'est la folie qui fait tourner ce monde! Mais vous êtes en train de mourir pour rien! J'ai tellement envie de te tuer! Mais je vais te laisser juste assez de souffle pour me dire où tu as caché Hugo! Bon arrogant! Monseigneur! Il faut évacuer! Non! Finissons-en! Tuez la pire! Et laissez de tous vous sauver, sale fumier! Quittez mon bras et nous menez au jour radieux! Lui est morte! Chance que ce monde allait! Maintenant, agenouillez-vous devant moi! Vous pourrez! Nous vivions en paix! Imbécile, vous êtes juste la preuve qu'aucun d'entre nous ne mérite de vivre. Tu as tout détruit toi-même avec tes mensonges. Ta technique est tellement grossière. Tu as passé trop de temps à t'entraîner avec la racaille. Ces hommes étaient meilleurs que tu ne le crains jamais. Tu es trop vieux, Arnaud, trop vieux pour te battre! Et toi, tu n'es qu'un chien trop stupide! Amicia! À toi! C'est terminé! Qu'est-ce que je peux faire? Arrête de beugler. Pardon, je... Non. Non. L'heure est venue. Et tu m'as permis de finir en beauté. C'est un bon petit gars. Je sais. Toi... Ça tuera le soleil. La nébula. Joli coup. Vieil imbécile. On te doit tous beaucoup. Elle est partout. Les rats vont tout envahir. Tu crois qu'on a encore le temps? Quelle importance? Allons-y. Laisse-moi faire. Je vais prendre les rênes. Il faut bien que je m'occupe.
tant que ça, je dirais. Amicia, tu te sens bien? Non, j'aurais pu... Tu n'aurais rien pu faire. Je ne sais même pas comment tu tiens encore debout. T'as fait tout ce que tu pouvais. Il le savait, Amicia. Sans compter que tu lui as donné ce qu'il désirait le plus. La mort du comte. Non. Quelqu'un a aimé. Un vrai but. Oui. Il a sacrifié sa vie pour nous. Je ne le laisserai pas être mort pour rien. Trouvons vite où est Hugo. C'est le souci. Marseille est une sacrée grande ville. L'explosion de Nebula a dû laisser des traces. J'ignore ce qui se passe là-bas. Mais Hugo doit se trouver à l'épicentre. Comment peut-on savoir s'il est encore vivant? Il y aura des signes. J'espère. Waouh! Ce genre de signe? Oui, c'est lui! Mais ce n'est pas de très bon augure. C'est quoi ce bruit? Ça vient de la ville. Ça vient du sol! De la Macula. T'en servir? J'en sais rien. Attends, tu pousses là. Ça doit être ça. J'ai compris, je crois. Alors vas-y. Ah oh, c'est... du feu grégeois? Oui. Le comte a récupéré des chariots de l'ordre. Et donc on va... au-delà de ces murs? N'y pense pas pour le moment. Allons-y, Sophia. C'est reparti.
Ego. Sophia, par ici. Est-ce que ça va? À ton avis. On y est. Je ne connais pas Marseille. Ah. C'est vraiment charmant, cette saison. Allons retrouver mon frère. Et moi qui te pensais invincible? C'est pas le cas. J'ai parfois tendance à l'oublier. Lucas, je veux te dire que c'est un honneur de t'avoir à mes côtés. Tu es la personne la plus fiable, loyale et gentille que j'ai connue en ce monde. J'en sais rien. Mais... vous êtes ma famille. Vous dites tout ça parce que vous pensez que c'est la fin? Vous avez encore plein d'années devant vous, alors restez en vie. C'est un ordre, compris? Il doit vivre. Il mérite tellement mieux que ce qui lui arrive. Maintenant, fais attention à toi. Il ressemble à une vraie armée. C'est le cas. Maintenant qu'Hugo est devenu leur chef. Ça a toujours été son jeu préféré, la conquête. Eh ben, c'est un rêve qui se réalise. Voyons ce qu'il contient. Voyons ce qu'on peut faire. Regardez qui s'en est sorti. Un œillet. C'est la première fleur qu'Hugo m'a offerte. Juste avant contre-rencontre, Lucas. Ah, je me sens vieux maintenant. Cette fleur va sûrement lui ramener le sourire. Oui. Plus qu'un avec la Macula. On doit vraiment plonger là-dedans. Je suis désolée. C'est pas grave. Je me suis assez amusée, j'imagine. Et mon bateau est fichu, de toute façon. Dis-moi seulement si on a une chance. Si on arrive jusqu'à lui, peut-être. Mais ce sera une longue plongée. Écoutez, j'y vais. C'est à moi de... Alessia, nous avons besoin de tout ce qu'il relie à ce monde. Et nous sommes tous liés à lui. Alors... alors on plonge. Oh.
juste... Est-ce que ça va? Sophia est blessée! J'essaie de vous rejoindre! Bouge pas! Je te l'avais dit, je suis pas faite pour la terre ferme. Quant aux atterrissages, c'est encore pire. Pardon. Ne t'excuse pas. Tu nous as tellement aidés. Lucas et moi, on avait déjà fait ça avant. Plus ou moins. Il n'y aura pas de marin à la fin de cette histoire. C'est triste. Va. Et reviens avec lui. On se reverra, toi et moi. Continue. Hugo est tout prêt. Il faut trouver Lucas d'abord. C'est vraiment toi. Amicia, je suis là. Hey. Et Sophia? Elle ne peut plus marcher. Il n'y a plus que nous deux maintenant. On peut y arriver. Tu vois le pan de mur toujours debout, entre bas. Les râles qui tournent. On se rejoint là-bas. Oui, mais attends, attends. À la moindre erreur. Je sais. Mais j'ai compté et ils ont toujours le même rythme. On peut tenter le coup entre deux vagues. Seigneur. D'accord, d'accord. Quand tu veux. Ne t'inquiète pas, je serai derrière toi. Regarde-toi, caché sous une couverture, comme quand t'étais triste. La nébula se condense autour de lui. Ça doit être terrifiant là-dedans.
Tu sais ce qu'on va y trouver? Difficile à dire. Essaie d'imaginer un creuset géant où la Macula, Hugo et la Nebula ne font qu'un. Les visions d'un enfant trahi qui s'évapore dans l'atmosphère et change le monde. C'est ça, le dernier seuil. Les lois de la nature n'ont plus cours. Alors on doit le traverser aussi. Pour atteindre ton frère, oui. D'accord. Respire un grand coup. J'ai la tête qui tourne. Ta priorité, c'est Hugo. Trouve-le. Hugo, c'est moi. Je suis vivante. Je suis là. Où es-tu? Qu'est-ce que c'est? Non. Impossible. Un phénix? Ici? Encore un autre? Qu'est-ce qui se passe? Que se passe-t-il? C'est quoi cet endroit? Les phénix, ils signifiaient quelque chose. Ils montraient la voie. Il mène sûrement à lui. Est-ce que je perds la tête? Hugo, c'est toi qui fais ça? Les lois de la nature n'ont plus cours. Oui. Accroche-toi à ça. Qui les a mis là, Hugo? Non. C'est toi. Hugo! Oh, merci, Seigneur! Où es-tu? Je suis là. Tout proche. Je ne te vois pas! Parce que tu regardes encore en arrière. Il n'y a que ces oiseaux ici! Ils montrent la voie, n'est-ce pas? On a essayé cette voie, Amicia. Et c'était un mensonge. Pas entièrement! Il y avait une part de vérité! C'était un mensonge. Et ça a porté la mort. Ce sont les gens qui l'ont apporté! Hugo, je dois trouver une voie pour te sortir d'ici! Trouve de nouvelles voies. Les choses ont changé, mais tu continues de penser qu'elles sont pareilles. J'essaye! Réfléchis, Amicia. Il est forcément tout prêt. Quelque chose.
Ta nouvelle voix. Pourquoi tu continues à suivre ces oiseaux? Je suis perdue, Hugo. Je ne sais pas quoi faire. Cet endroit appartient au passé. Quitte-le. Trouve ta propre voie. Oui, c'est ça, je pense. Continue. Oh, qu'est-ce qui m'arrive? Je me sens... Oh. Je sais que tu es perdue et effrayée. Mais je suis là. Je ferai tout ce qu'il faudra. Je veux te voir. Tu es coincé dans ta tête. C'est dur d'avancer quand on a peur, je sais. Ça va aller. Tu vas y arriver. Oui. Je vais réessayer. Je vais apprendre. Ça doit marcher de la même façon. Il faut que j'y retourne. Une sortie. Je dois trouver cette sortie. Loin de ces oiseaux. Avance en ligne droite. Tu vas y arriver. Montre-leur que tu as. Non, non. Non.
maudit phénix! Oh, réfléchis, bon sang! Qu'est-ce que tu fais? Ne sois pas si dur avec toi-même. C'est pas facile, c'est tout. Mais tu vois plus clair maintenant. Tu as appris. Oui, j'irai jusqu'au bout. Je sais. Allez, je dois y retourner. Allez! Vous ne m'aurez plus. Je vais y arriver. Je vais le ramener. Non. Je suis en chemin. Très bien. Arrête de faire les mêmes erreurs. Tu dois aller de l'avant. Mettre fin à ce combat. La réponse que tu cherches est juste là. C'est une illusion de protection. Ce brasero. Oui. Un symbole d'un autre temps. De tes anciennes croyances. Voilà! J'ai compris! Ça sert à rien! J'abandonne. J'en ai assez de tout ça. Assez de me battre. S'il te plaît, j'ai besoin de te voir. Je suis fière de toi. Où es-tu? Je suis là. Hugo! Viens! Viens! J'ai cru que je te reverrais jamais. Moi aussi. J'ai eu tellement peur. Mais tu y es arrivé. Tu peux marcher? Oui. Tu sais... Comment sortir d'ici? Oui, suis-moi. Oh. Oh. Allons-y. Quittons cet enfer. D'une façon ou d'une autre. Amicia, je croyais que tu étais morte. J'ai vraiment cru. Je sais. J'ai cru que... j'étais tout seule. Alors j'ai fait une bêtise. Hugo, on a fait tout ce qu'on a pu. Mais c'est une grosse bêtise. Plein de gens meurent maintenant. Je le sais. Et... c'est que le début. Il faut qu'on parte d'ici. On peut encore arrêter ça. Trouvons la maison de mère. Et commençons à vivre. Pour de vrai. Mais... on l'a mérité. Cet endroit... me dit quelque chose. La sortie est par là, tout au bonjour. Bout. Bonjour. Est-ce qu'on peut vous aider? Bonjour. Je vous ai déjà vu. Hé hey, qu'est-ce qui vous arrive? C'est le garçon! Il l'a tué! Je suis désolée. Tué? Mais quoi? Comment? Qu'est-ce qui se passe? C'est vrai. C'est moi qui l'ai fait. Comment? Je vois aucun rat! C'est la bêtise que j'ai faite. C'est ce que je suis devenue. Ne restons pas là! Viens! On doit arranger ça, Amicia. On va trouver une solution. Mais d'abord, il faut partir d'ici. Oui! Regarde-les. J'aimais tellement cet endroit. Et ces gens. Tu dois arrêter ça! Mais je peux pas. Concentre-toi! Tu l'as déjà fait! Tu as déjà tout oublié! C'est un mensonge! C'est la Macula qui nous joue des tours! Je suis la Macula maintenant! C'est moi! Quoi? Non! Tu savais que ça pouvait arriver. C'est trop tard. Non, non, non. J'ai laissé la Macula prendre toute la place. Et voilà ce qui se passe. Je sais. On doit faire quelque chose. Il faut empêcher les gens de mourir. Peut-être que si on s'en va, ça s'arrêtera. Hugo, ça peut s'arrêter. Je les mange, Amicia.
Pas seulement eux, mais tous les autres aussi. Et toujours plus à mesure que les rats se répandent. Alors, c'est la fin? Pas encore. Il nous reste une chance. La toute dernière. Dis-moi, je ferai n'importe quoi. Je crois que tu le sais déjà. Je... Tu dois m'arrêter. Pour arrêter la Macula. Hugo, tu peux pas me demander ça. Tu es la seule à pouvoir m'empêcher de devenir un monstre. Tu n'es pas un monstre. Je vais le devenir. Si je tue tout ce que j'aime. Toutes les belles choses que tu m'as montrées. Je comprends, mais... S'il te plaît. Je vais essayer. D'accord. Et maintenant, Hugo, où es-tu? Où es-tu? Je suis désolée, mais tu es prête maintenant pour tout sauver. Prête? Comment je pourrais être prête? Je sais, mais je ne peux plus m'arrêter. Il n'y a que toi qui peux le faire. Hugo! Je t'aime. J'ai été heureux avec toi. Au revoir, Amicia. Je t'aime. Je t'aime tellement. Mais quand tu seras parti, il ne restera plus rien. Je serai seule. Toute seule. Je peux pas. Lucas? Je suis là. Je suis là. Oh, non. Tu peux te lever? Oui. Il est là. Oui. Tu sais ce que tu dois faire? Oui. On y est. Je sais.